Dostlar, step motordan ses geliyor. Vır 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 diye. İşte o arızanın sebebini göstereceğim şimdi. Şu gördüğünüz yeşil ve beyazın altına kaçmış. Görüyor musunuz? Bak uç gözükmüyor. Eğer yeşili biraz geriye çekerseniz, ki bu çok sık rastlanan bir arıza. Gördünüz mü? Beyaza yaslandı. Yaslandı beyaza. Şurada gördüğünüz gibi. Alttan kurtardık. Dolayısıyla bu mil dönerken takılmadığı için devamlı ses yapar. Normalde kolay kolay bu motorlar bozulmaz. Su gelmediği sürece, yüksek voltaj gelmediği sürece. Çok nadirdir bozuldu.